Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dea Amelia. Di sini saya akan membahas tentang bahasa Arab, tentang nama-nama benda yang ada di kelas. Apa saja sih di dalam kelas, benda-benda di dalam kelas itu? Misalnya ada kursi, papan tulis, meja, kelas, tas, bangku, penggaris, buku tulis, pintu, pensil, penghapus. Nah, di sini apa sih bahasa Inggrisnya kursi itu? Kursi itu kursiyun. Papan tulis itu sabaratun. Meja itu maktabul. Kelas itu fashul. Tas itu mahfadzatun. Bangku itu makadun. Penggaris itu mishoratun. Buku tulis kurosatun. Pintu itu babun. Pensil itu kalam. Dan penghapus itu mubha. Nah, yuk kita bernyanyi nih dengan lirik Balenku Ada 5 ya teman-teman. 1, 2, 3. Kursiun itu kursi, sabaratun papan tulis, maktabul itu meja, faslun itu kelas, makabun mahfadzatun itu tas, makadun itu bangku, misaratun penggaris, kurosatun buku tulis, babun itu pintu, kalam itu pensil, mubha penghapus. Semuanya ada di dalam kelas. Nah, semuanya kalian kan semua sudah bertahu tuh apa-apa aja sih di dalam kelas. Nah, semoga ilmunya bermanfaat buat teman-teman semua. Dan jangan lupa diulang-ulang lagi ya videonya. Semoga bermanfaat. Nih, ada lagi nih nama-nama hewan dalam bahasa Arab. Nah, yang pertama itu kucing, yang kedua kuda, yang ketiga unta, yang keempat singa, yang kelima gajah, yang keenam itu ikan, yang ketujuh itu jerapah, yang kedelapan itu harimau, burung, kupu-kupu, lebah, sapi, ular, dan buaya. Nah, kita akan sama seperti tadi ya teman-teman. Kita akan bernyanyi menggunakan lirik lagu Guruku Tersayang. Ya teman-teman, kita bernyanyi. 1, 2, 3. Kitun artinya kucing, hisonun itu kuda, jamalun itu unta, asadun singa, filun artinya gajah, jafarotun itu jerapah, samakun itu ikan, namirun harimau, tairun itu burung, fasron kupu-kupu, nahlun lebah, bakara itu sapi, subanun itu ular, tisahun itu buaya. Semuanya nama-nama hewan. Nah, itu semua materi kita hari ini. Dan untuk terakhir kalinya, sebelum saya menutupnya, kita akan bernyanyi dengan serba-serbi Al-Quran. Kita mulai ya teman-teman, ikutin ya. 1, 2, 3. Apa surah terpanjang dalam Quran?
Apa surah terpanjang dalam Quran? Surah terpanjang itu kalau kau belum tahu, surah terpanjang surah Al-Baqarah. Apa surah terpendek dalam Quran? Apa surah terpendek dalam Quran? Surah terpendek itu kalau kau belum tahu, surah terpendek surah Al-Baqarah Al-Kautsar. Surah tanpa basmalah dalam Quran. Surah tanpa basmalah dalam Quran. Surah tanpa basmalah kalau kau belum tahu, surah tanpa basmalah At-Taubah. Surah yang memiliki dua basmalah. Surah yang memiliki dua basmalah. Surah yang di dalamnya ada dua basmalah. Surah itu surah An-Nahl. Nah, kita sudahi dulu ya teman-teman. Semoga ilmunya bermanfaat bagi kita semua. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.